Hi All India Radio Kohima, kang 2022, mütse khümcho 22 müwanye nyangnyang, bekhyah, rütse 5, rüza 25 chide, ihsa Sangtamrü thapche dikehre, yusi chürü atsala nar, akudi tungde yusi. KU bang International Day of Yoga checho mungcho. Prime Minister Narendra Modi nü yoga tsü Indiarü nengdang tu mah tangi limih nyitsarü apüm nengdang lileba yocho. Union Minister of State for Housing and Urban Affairs Kushal Kishore nü Nagaland la International Day of Yoga checho mungba la langnücho. Ko School Education Department nü All Nagaland Hindi Students Union nü ultimatum chaba nengdang tsitsa checho. Yusi apüm atsi atsa. International Day of Yoga yo KU ba edition ata checho mungcho. Prime Minister Narendra Modi nü Karnataka Mysuru la amülung khyang yoga thsaba langnücho. Chakang International Day of Yoga yo nü thingkeh tsang limih nyitsarüti nengdang yoga thsacho. Union Ministers adrongnü yanglih müdüm papa la yoga nyümong amüdhe thsa chechonü khyücho. India ko limih müdüm apümlang International Day of Yoga thapche la nyitsarü crore amilangnü nohlüm khyücho. Prime Minister nü yoga tsü nübi nengdang tu mah tangi hikhu literally apüm nengdang yangtsa hiroreba yocho. Modi nü yoga yo kohchehba ko afü nengdang achingchoti changtacho. Yoga khu ayunglang la yangtsa khu langnüreba changtanü yoga hi tsü limih la aparü jangjang thsa müza müki lola mühachinü müzingchinü akanglang atachi chüreba yocho. Yoga tsü phamüling changcherü adiu lile, hikhu ihsa lile saying la tsü achingcho thsare. Limih nyitsarü anü azikeh lapi atro chaba khu yoga achingcho tsü apümrünü müdhekoba yocho. Modi nü United Nations ko yanglih aparütinü International Day of Yoga la nohlüm khyücho shulüm akünyangcho chomüchicho. Prime Minister nü apüm te yoga tsü akang lang thsanung yocho. Limihrü yola sako Nagaland sü International Day of Yoga, IDY, 2022, Yoga for Humanity nü thingkeh pohki khyüchonü mungcho. Yangliza yo district müdüm papa lang thapche chechonü khyücho. Yangliza satitha lang tsing rongi müyurü akang langtse papa lanü Naga Heritage Kohima lang nohlüm khyonü checho mungcho. Union Minister of State Housing and Urban Affairs Kushal Kishore sü hiba thapche langnunang yoga tsü akang nengdang insurance khüdu lileba yocho. Abinü yoga la nohlüm khyüba khu sulu atsa achingcho tho lümlong zikehsohre yangtsa ko atsa alang papa nengdang atache chüreba yocho. Hiba khiyu chai lake Kishore nü müyurüti te yoga lede thsanung ko atsa papa tenü nübi khümcho linung yocho. Minister of State nü Prime Minister Narendra Modi nü langnunü nohlüm khyüba khu chingilang yoga khu limih apüm achingkida la noroko ko yanglih yo adiuba akoh nguba tsü UNESCO nü yoga tsü Intangible Cultural Heritage of Humanity in 2016 la trahyocho shulüm akünyangcho adiu lileba yocho. Minister of State nü yoga tsü müyurü achingkidang ko khakhuchi chaba khu lasih la atachi yangtsa hirore ko hütsü khu ihsa lola mühachiti la sü achingcho thsareba yocho. Khode nübi lasih la yangtsa lirünang hütsüba tu ihsa tho lümlong tsü abi sau thsareba changtanang Nagaland Health and Family Welfare Minister S Pangnyu Phom nü yoga khyüchoba nyümong amüdhe thsang ihsa akang la atungte nohlüm khyonang yoga hi khu ihsa akang langtseti lang atro ko achingcho amüla thsanung eba changtacho. Ko hiba hi tsü city koro adiu lile. Pangnyu nü atsicho kang anyü khata lang mülüm tingnü licho suro tikehng müyurütinü yoga tsü müi atsa khüdu roh-i lede nohlüm khyonü Covid pandemic bekhyah thsange tu ayati ko atsungkya müliba yoga thsanü ro yale. Chinge lang yanglih khu International Day of Yoga tsü ihsa akang nengdang atungte anyicho khüdu roh-i khyüchonü royale ko hiku ihsa akang linung la ajingcho amüla thsanung epü changtacho. Pangyunü yangliza la liba müyurüti te ihsa afü shülangtse ko lola apüm la mahachi libati la atsungkya müthsanung khyanglang yoga tsü lede thsanung yocho. Hiba nyümong amüdhe tsü yoga lola mahachi saying tsü Patanjali Yoga Samiti Kohima nü ngusohcho ko hütsü yola CPWD, BSF, Paramilitary, Ayush lanü officials, Health Department, PMAY Urban, Nagaland ko akhezarüti ko nohlüm khyücho. Yoga Sankalp sü nohlüm khyürü nengdang trahyocho. Hütsüde oro All India Radio Kohima yo officials ko staff nü Yoga Day khyüchonü mungcho. International Day of Yoga 2022 nyümong amüdhe tsü Nagaland yo district apüm la thapche khyonü chehcho mungcho. Wokha la thapche tsü Department of Youth Resources and Sports yola NYKS, NCC, NSS, Bharat Scout and Guides ayoroda khu chehchonü mungcho. Hütsüde aro Zunheboto District nü sü Mass Yoga Day chehchonü mungcho. Dimapur la thapche papa tsü Department of Youth Resources and Sports hütsü yola Central Bureau of Communication, Field Officer Kohima under Ministry of Information and Broadcasting ayoroda khu Pranab Vidyapath HSS ko PYS yola chehchonü khyücho. Hütsüde aro Assam Rifles Kohima Battalion nü sü Mass Yoga Demo ko Pipe Band Display tsü Kohima District la akhizarüti nengdang Indira Gandhi Stadium la khyücho. Hiba thapche la akhikhu yereba thüro lanü staff roreba anyüh ko akhizarü tsümüya mükyüba thüronü nohlüm khyücho. Kohima Group NCC nü sü yangliza mükang palu yo akhikhuti la nyümong amüdhe tsü lungsunü yoga thsanü nohlüm khyücho. Hi All India Radio Station Kohima khu mütozah nührü yang yusi jüre. Nührünü hiba sako yusi tsü News on Air app ko AIR News Kohima yo YouTube channel lanü sü nyinung konung. Directorate of School Education, DOSE Kohima nü All India, All Nagaland Hindi Students Union, ANHSU nü yangliza tsakhakhüm khyang ultimatum chonü liba khiyu nengdang tsitsa chicho. Ata yusi chüro jübala Department of School Education nü tsusucho thüre thüro nyümong Graduate Teacher Hindi nengdang pümji ating thangyangba keh chüro jübala atsata akhicho akhizarüti tsü Nagaland School Education Services Rules 2017 aichi chüro jücho lile ko hütsüba yuzeng lasa nguchinung tsü mükohchoeba tsitsa jücho. Müdhesohcho aichi advertisement chüro jübala atsata akhicho tsü B.Ed in Hindi Paranghat khyünung tsü khaiba advertisement la sü müchüro jüchoeba tsitsa jücho. B.Ed English mahkhang Hindi khiro nengdang graduate tu tsiyochoeba tsitsa jücho. Mütozah non-indigenous aparü nyitsarü hiba pümji nengdang mülajünung khiyu chai tochungnü hiba athungcheh tsü cabinet ko akhikhuti la Hindi graduates müchi müchümnü pümji thangyangba keh ating liba yolang suro nyitsarü chainü thrakichi khyüchoba tsü khyüchoba yolang arüh thangye tu tsü hiba pümji nengdang throchehnung kohchoeba müdhesohcho. Mütozah kisacho sangre nyümong advertisement thingchili chüro jübala suro nyitsarü arüh mükyüba müyü tsü akhicho tsatacho aichi pisanü lile. ANHSU nü nyümong münga ultimatum tsü yangliza tsakhakhüm yang Hindi graduate ti tsü chingmüdongcho thangye nyümong khyünung liba atsa tsü tila pümsohnung chingcho. Union nü mütozah arühnü chingyaba bekhyah bechola müchakhang yukha pümji yang thali rümüsu yanung eba müdhesohcho. Nagaland Police nü yangliza la liba süpüm müyurü apüm te kyochiba hiri lanü khümcho linung amüzanung jücho. Bikto scheme ko arahkheh online shopping apps ko social media singdangti la kyochiba hiri lanü müza müki linung müdhesohcho. Hiroh-i arahkheh ko kyochiba nyitsarüti tsü yuje yuzi roh-i chonü ala atsa yau thsare hütsüeko account ti tsü tsi transfer thsanung nengdang account ti tsü yujeba atsi atsa müthsadashi tsi transfer müthsanung ko advertisement ti roh-i mahkhang bitcoins link roh-i online game prize, lottery, easy loans, stock market investment scam ko quick return hiri lanü za mükinü linung müdhesohcho. Atang World Music Day thsacho hiba nyümong tsü French yulangnü Fête de la Musique epü kang mükhu mütse khümcho mükiba khüdu nyümong khyüchonü mungre. World Music Day 2022 yonü thingke tsü Music on Intersection thsacho. World Music Day tsü 19 kyureba 2 kang khi thsanü khi thsaba lapi asüro langrü ko professional musicians ti khyang thsamüsunung nü thingke la chechonü khyüre. Hiba nyümong sako International Yoga Day yola chingkedanü khyüre. Nagaland la Yanglizayo District apümlang khi thsarütinü thanyeuba World Music Day chechonü mungcho. Task Force for Music and Arts, TAFMA Nagaland nü Nagaland ayorüta khu akeda kuno lungtsungba ko nü thingke yang shangba atüza lanü khi atüza ade mahkhang kode hiba khi tsü chüro chacho lile. Chief Minister Neiphiu Rio nü Nagaland müdüm apümlang khi thsarüti te nyümong amüdhe thsa amüwa salüm chomüchicho. Yangliza thsakhagüm khu mütozah Finance Department Revenue Branch dated 29th December 2017 amüdhesohba chocho aichi ko Section 128 nü tase chonü licho aichi Nagaland Goods and Services Tax Act 2017 4 of 2017 chonü licho roh-i thali khyüchocho. Hiba thingchi liba khu asi provision tsü Form GSTR 4 financial year 2021-22 under Section 47 hiba Act pohki tsi chonung la bikha la khunge kisacho khüdu lanü hiba cho sangre tashi mülang pichinung eba müdhesohcho. Yusi changkanung shilüm tungte yusi khüdubi thalire. 8 uba International Day of Yoga chechonü mungcho. Prime Minister Narendra Modi nü yoga tsü Indiarü nengdang tu mah tangi limih nyitsarü apüm nengdang lileba yocho. Union Minister of State for Housing and Urban Affairs Kushal Kishore nü Nagaland la International Day of Yoga checho mungba lang langnücho ko School Education Department nü All Nagaland Hindi Students Union nü ultimatum chaba nengdang zitsa chacho. Chingyang nengdang yusi hilanü changkari ade nührünü jünirü tsitse tung mülung khu Tsingrangba nengse khitsacho yuchinung.